Niga tau ini? Pasti orang yang paling engkau cintai. Aga napau, Bapak Ibu sekalian? Laula Muhammad ma khalaqtu. Adam, cedde tania Nabi Muhammad, de upancaji. Pura de natama tau suruga ko de napoji mattugengkang ri atinna pappoji Nabi Muhammad. Jangan berharap banyak masuk surga. Nasaba makkeda Nabitta, iyami mutama suruga ko mupoji. Innaka ma'a man ahbabta. Dalam riwayat lain, anta ma'a man ahbabta. Iya ko ipojiwi Nabi Muhammad, jaminan itu. Engka tau makkutana, makkeda, "Pada tama lino?" Alhamdulillahi rabbil alamin, alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi waliya wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kullihi. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadyihi wa istanna bisunnatihi wa iqtafa atharahu ila yaumiddin. Amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil azim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Sadaqallahul azim. Ma'asyiral muslimin dan muslimat, Bapak dan Ibu sekalian, sininna saudara berarti kita hadir. Alhamdulillahirabbil alamin. Walaupun tadi kita sudah dengarkan laporan panitia pelaksana bahwa acara maulid yang kita adakan berbeda dengan tahun sebelumnya, kali ini disederhanakan, akan tetapi hampir setiap hari dan setiap malam kami mengisi acara seperti ini, ternyata inilah yang paling semarak yang kami temukan di musim maulid tahun ini. Acaranya sudah sangat tepat. Purani bage nappai mulai acara. Saya cerita sedikit, pernah Kampung Talun. Laporan panitia 200 lebih patampura tettong. Engkani 100 jamaah yang hadir. Ternyata lebih 200, ya, pisang yang dihiasi dengan telur. Tapi lebih 100 tau engka pole marengkalinga. Apa yang terlintas dalam bayangan saya, pasti acara ini aman. Tapi ternyata tidak demikian. Namopi kueganna tello, ko mega pi tau mangoai. Namopi kueganna passadia panitiata, tapi ko mega tau mangoa. Sangat, ya, terkesan dengan apa yang disampaikan Pak Desa. Tuda-tudaka, wengkalinga ko makkeda, tarimani iya naretti panitia. Itulah Islam. Awwalu dzambin tsalatsa. Tellu agaga solangi kampong. Tellu dosa solangi Indonesia. Tellu agaga solangi selleng. Uppanna nengka iya gaga tellu masolang di kampong. Nomoro siddi, angoangeng. Iyana mega ri pallawangenna masyarakat e, apalagi to mapparentae, engka tau mangoa, masolang kampong. Neneta Adam ipalalo maneng malai sininna gaga ciddi bawang, tania taro naelori ciddi. La taqraba hadhihi syajarah. Aja mualai ciddi. Bettuangenna, iyatu agama nabawai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mesti tu sedia tarimai aga nalekki tau. Aja nai melo bagiangngi aleta. Apa yang kita tangkap dalam kehidupan sehari-hari, Bapak Ibu sekalian? Eganna akkasolangeng okko kampotta nasaba maegana tau mangoa. Purani bagiang, alimopi tau alena. Maegani gajinna, makkasolang, Bapak Ibu sekalian. Salasun la yanju minhu ahad. Tellu sipa ko kaiya gagaiya we de sisa paga tau salama riolo pada riolo lettu makkokkoe macilaka maneng tau mangoa. Nomor dua, Bapak Ibu sekalian, yang merusak al-kibru, ko riaseng ale jago. Nallupai wettunna alena cundekke. Nallupai wettunna de'pa gaga marigaga. Menganggap diri lebih dari yang lain, ini pula lah yang merusak satu negeri. Yang ketiga, ma'asyiral muslimin, al-hasad. Siammempuruangngi tau. Iya. Tau manyameng alena masussa. De'pa gaga tau pangimpuruang madeceng. Riolo pana riolo lettu makkokkoe. Ko siammempuruangngi tau. Salawat dan taslim senantiasa pula kita kirimkan kepada baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga tercurah kepada beliau keselamatan dan kesejahteraan dan kepada kita sekalian. Sininna saji salam malebbi ke hadir. Kegiatan yang kita lakukan ini memang adalah acara seremonial. Maja sedding narekko de' kusipulung-pulung situda-tudana pada iye narekko nadapi wettu maulu, na de' naiperingati hari kelahiran Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iye sukkuruka Bapak Ibu sekalian napalalotana to mapparentata. Magani ro sebelum-sebelumnya berkerumun dua tiga orang sudah ada yang tegur. Sekarang kita sudah dibolehkan, tapi dengan aturan yang sangat ketat. Kesemuanya ini adalah demi kemaslahatan. Akkuragaki jolo, tapi tetap Bapak Ibu sekalian kita yakin makhluk ini adalah ciptaan Allah. Ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Degaga gaga kedo cedde mo sangadinna napalaloki Puang Allah Ta'ala na kedo. Degaga manu tello mattello, degaga iti mattello matu kuani sangadinna napalaloki Puang Allah Ta'ala. Semua kita hadir di tempat ini, eganna tau melo hadir, sebelumnya tau mau hadir tapi tidak sempat. Semua atas izin Allah Subhanahu, termasuk COVID-19, COVID-19. Sekarang sudah merambah ke mana-mana. Sudah sampai di dapur. Sudah sampai di dapur-dapur. Mammulani pinra-pinra, biasa ko tali bale loppo e, pasiseng. Iya makkokkoe iya mani bawang ita manyameng, pabbunga-bungai mani bawang tali maroa. Iya, pabbunga-bungai we tali manyameng mui pede samara ini bunga-bunga. Mapperinci makkunrai mepe melli bunga-bunga. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun alokasi waktu tidak begitu banyak, akan tetapi Bapak Ibu sekalian, Laoni mena pada yajori hikmah maulidna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engka siddi makkunrai mattinja. Siddi aroane mattinja. Tamatoa kurang lebbi 60 taung. Makkedai oninna tinja'na, "Liwe' sukkurukku napatompo Puang Allah Ta'ala wae Zam-Zam e okko yolona Ka'bah. Onro sukkurukku meka gere i anakku ciddi narekko gennai 10 anakku aroane mamase." Abdul Muttalib. Meka gere i anakku ciddi okko yolona Ka'bah, narekko gennai anakku 10 aroane mamase. Iwere tongeng aroane mamase. Battoa maneng, maraja maneng. Ipesengeri tinja'na. Masa meloki gere anakta ko genne 10, kenapa ni 10? Napasipulungngi anakna, dia sampaikan hajatnya. Puraka tu na mattinja melo gere ko sala sidding. Sinyili-nyili lapung anana, akhirnya dia turuti apa yang menjadi nazar orang tuanya. Hati-hati ni mattinja di. Aja tapatinja-tinja. Aja tapabawai aga-aga aleta mawapa. Melo kagere ko sala siddimmu na. Akhirnya ke-10 anaknya. Makkedai napituoi, nakkeda dena mungkin iya 10 mupi je tu sibawa. De atanna iya natuju. Ipasipulung lapung anana, nappa pada ipatama maneng asenna ilalenna balle-balle. Nappa igocca. Ambo'na nagoccangi balle-balle ewe. Makkedai atinna ilaleng 10 anakku, tapi engka ciddi maladde upoji. Tennapodo aja na iyaro natuju. Nagoccang, nagoccang timinna doang, tennapodo aja na iyaro ciddi natuju. Ternyata keluar satu nama. Liwe' tasselenna naokkana, ternyata iya massu e asenna, iyaro anakna kaminang napoji. Ha, mana iya massu e? Kena jolo na, masalah koccang, namanya lampe. Napatama si pemeng. Igoccang si, igoccang si, massu si nakkasi, ternyata sennamo Abdullah massu. Mammulani bengngang. Igoccang si, igoccang si, luppa si seddi aseng dibuka dan kembali nama Abdullah. Are toga totona iya anaknya, iya tona anakku kaminang macenning na iya massu aseng. Macai mana sura-surana. Diseretlah Abdullah di hadapan Ka'bah. Igere, igere. Engka silessureng Abdullah yaseng Al-Abbas. Iyanaro luppa yawana kalepa'na Abdul Muttalib, nagettengngi nasaba manenna mitai igegge, igegge, de namelo nanre. Magi na de namelo nanre bangkung iya tauwe? Ternyata engkai Nabi Muhammad ilalenna watakkalena iya kaloloi. Engkai Nabi Muhammad. Akkeda Nabitta, "Ana ibnu tabihain." Iya dua ambo'ku pura manengngi gere. Nabi Ismail nenena Nabitta. Ambo pajajianna Nabitta Abdullah, igegge, igegge de nanrei. Kada wujida na alasanna nuru Muhammad fi jasad. Cahaya Muhammad masih ada di dalam pemuda. Abdullah tigere, igere de nanre. Ternyata massuna Nabi Muhammad okko watakkalena. Nawerru-werrumi anging wettunna lao Madinah. Nasabari namati. Purai gere de namati. Magerri-gerrimi, deni kai Nabi Muhammad. Iyana tauwe maladde ipoji pada engka yang bisa menggetarkan hati kita sebagai cinta. Andai bukan karena Nabi Muhammad, kita pasti tidak berkumpul di sini. Bahkan makkedai Puang Allah Ta'ala, "Laula Muhammad," cerinnengnge tania Nabi Muhammad, degaga upancaji, termasuk Adam alaihissalam. Kita diciptakan Allah karena Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanapa nampai tu mammaulu. Walaupun di Pinrang mega ni makkeda bid'ah, nasamana ki isa neraka ko tu lao makkole. Kalau mungkin dia minta tau imam maulid, ada engka kata itu salah, kita itu kan tidak salah. Lamma khalaqtani biyadik. Ini kesaksian Nabi Adam. Wettunna Puang mupancajika sibawa limammu mulama, mulama. Nalama Puang Allah Ta'ala kan. Wa nafakhta fiyya min ruhi, Allah tappattamai nyamai ila nyawai ila lawatakkaleku. Pertama kali yang saya lakukan adalah membuka mata ini. Upakkitai matakku, magi matakku untuk dipakkitai di salah satu bagian arsy, maktuban la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Tamana nyawa ilala watakkaleku. Iya bunga-bunga upigau ibukai matakku. Tappa witai ri olona matakku di salah satu bagian arsy tertulis, "La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah." La ilaha illallah. Ini Muhammadar Rasulullah. Niga iyaro? Siapa itu? Ternyata dia punya iya bunga. Sampai itu makkeda pengaitu datta riolo itu Nabi Muhammad, pammulang ri hakikie, paccappureng ri manessa. 1000 taung melone pancaji Nabi Adam, engka memangni asenna Nabi Tetaro. Paccappureng ri manessae, manessa paccappureng ri paccappureng. Dena gaga Nabi Muhammad. Niga tau iye? Pasti demo kiasanna iyate sangadinna la ahabbul khalqi ilaik. Pasti orang ini adalah orang yang paling engkau cintai. Jadi, nappa itu ko makkatobba Jumae, tes, de nessa. Pakkatobba Jumae, ko tettongngi ku mimbar, na de nabaca, makkeda, "Innallaha wa malaikatahu." Puang Allah Ta'ala mappuji ri Nabi Muhammad, liwa topa pappujinna malaika'e. Ya ayyuhalladzina amanu, e sininna tau nasengnge engka tau ilaleng atinna, sallu alaihi wa sallimu taslima. Jangan bakhil, jangan kikir kepada Nabi Muhammad. Asal tengkalinga senna itappu, masijaki tolongiwi nasibawa salah. Niga tau ini? Pasti orang yang paling engkau cintai. Aga napau Bapak Ibu sekalian. Laula Muhammad ma khalaqtu. Adam, cedde tania Nabi Muhammad. De upancaji. Pura de natama te suruga ko de napoji mattugengkang ri atinna pappojinna Nabi Muhammad. Jangan berharap banyak masuk surga. Nasaba makkeda Nabitta, iyami mutama suruga ko mupoji. Innaka ma'a man ahbabta. Dalam riwayat lain, anta ma'a man ahbabta. Iya ko ipoji Nabi Muhammad, jaminan itu. Engka tau makkutana, makkeda, "Pana kamali?" Hebat pakkutana. Uppanna kamali. Tammettai bali ri Nabitta, pakkutanai balin. Nakkeda, "Aga mupassadia?" Jadi, ko engka tau pipikkiriki esso kiamat, berarti napikkiriki yang jauh lebih penting, aga pada tapassadia. Tapi macca to batena mappebali iyaro ni. Nah, Nakkeda de' kasi nasiaga amala upassadia, tapi tissengngi maladdaki upoji. De' nasiaga amalakku, tapi temmagangka pappoji pulo rini. Makkedai Nabitta, "Innaka ma'a man ahbabta." Tennia napatu modala, iya pekko pakkasiwiatta de' naliwe eganna, encengiwi pappojitta ri Nabi Muhammad, modala loppo na tomeki muttama ri suruga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sibawaki niga tau tapoji sibawa. Iya ko pabbere jama tewa sipoji sibaki ya. Iya. Katu Nabitta nappasengi di makkeda tellu tau musappa. Ko tengana kappotta banyak besi. Iya ko engka tau taita timaringerraki ko Puang Allah Ta'ala ko titai sibawaki. Apa engka to tu tau lairita tappana setangnge meti ngerra. Engka to tau ita tappana takkalupaki ko itai tappana. Engka tau ko itai tappana, yallupai masigi aja tu sibawa. Nomor dua, iya tauwe tewa sibawa, Bapak Ibu sekalian, iya ko puraki sicado-cadoreng situda-tudangeng, kita ada gairah, semangat. Masumangaki seddi makkasiwiang ko tu pura sicerita-cerita. Aja tasibawa iyaro te makkeda bisa moga je hakikatna sampajang aga sujud aga kusubang. Sudah. Nomor tellu tau ita sappai, ko engka tau tita alena mangaji, massempajang, mappuasa, magi nengka ahera ingerra, tau ibarakkaki sibawa. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah. Iya ko Puang Allah Ta'ala mappoji ri Nabi Muhammad. Yang kedua, malaika e mappoji ri Nabi Muhammad. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. E sininna tau metau ri Puang Allah Ta'ala, aja mupaja mappettu massalawa ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita pappoji Nabitta. Tudang-tudangngi riolo-olona sahabat. Pakkajanna-janna Nabitta tana siaga tana, de nametta pada ko magulisa. Makkedai sahabat, "Maga kitu?" Makkedai sa Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ishtaqtu." Nabettua uddani. Marilaleng uddanikku. Naniga tau muddani, nakkeda iyaro tau maladai uddani, dia adalah kekasih saya. Nakkeda sahabat, "Engka maneng muki je?" Makkeda Nabitta, "Iya, iko sahabatmu. Yang saya rindukan ini adalah kekasih." "Man ahbabaka ya Rasulullah?" Niga na tau maladde tapoji, siapakah kekasih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Hum qaumun ya'tuna akhir zaman yu'minuna bi wa lam yarawni." Engka matu tau de nengka naitaka. Engka matu tau de nengka naitaka. Mateppa lao ria, nateteng madeceng, napala madeceng agama ubawawe, agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaro tau mattungke, mattongeng-tongeng pappojikku lao ri alena. Kembali jadi pertanyaan, kira-kira idi, kira-kira Rudi. Sibawa pertanyaan kedua, idi tongeng mogaro kira-kira? Apa iya ko ipoji wi agaga, de napaja ipoji narekko engka tau talippau, ipau yasenna. Iya ko engka tau ipoji nappa napakki te, natappuakki asenna, makkuaro pappojitta ri Nabi Muhammad. Ipoji pau-pau asenna, ipoji ko engka tau rampe-rampe asenna. Nomor dua, iya ko ipojiwi tu kacio-cio. Iya ko engka tau tapoji na de tajoriwi. Makkotoro ko Nabitta ipoji, Bapak Ibu sekalian. Tapi gau nalai aga nasuroang, aga nappesangkang, Bapak Ibu sekalian, tahan diri untuk tidak melakukan itu. Iya ko ipigau manemmi iyaro macaccae, de naijama passuroanna, makanya saya katakan tadi, idi tongeng moga napoji Nabitta. Kalau nappa ro pineddingngi matu to esso ri monri nasakaraki Nabitta. Kada iko mitu pojika. Kalelappa sa dikasih kongka tau ipoji na. Idi mi poji, de napoji. Kecewa pasti. Iya ko idi poji anakta. Makkeda meka melliang sepeda. Maraja-raja ini ka melliang motor. Tapoji anak. Engka mata massikola, mako yang dia sisang bola, ya si panda sidappena kampus. Apa ipoji anakta? Maraja ri matuai, pabbene kasi roa-roa. Ipoji anakta. Tapi maga narekko Nabi Muhammad mappoji lokko idi. Ukkanna panna na mappoji na Nabi Muhammad lokko idi, tappasikonta pappojinna Puang Allah Ta'ala. Tania bang Nabi Muhammad pojiki. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Sisumpungngi. Uppanna napojiki Nabitta. Itanai Nabitta makkeda niga tau tappoji, tappa makkeda Nabitta Abu Bakar. Tappa mapparenta Puang Allah Ta'ala yang selengi. Nabi Muhammad pojiwi Abu Bakar, malaikat no tokko Puang Abu Bakar makkeda napoji tokko Puang Allah Ta'ala. Jadi ko napojiki Nabitta, napoji tokki Puang Allah. No tokko Puang Nabi Muhammad, napalettukengngi Abu Bakar, makkeda napoji tokko Puang Allah Ta'ala. Abu Bakar As-Siddiq. Mudah-mudahan kita bisa semua, Bapak Ibu sekalian, pada-pada maneng Abu Bakar. Pura te itanai tacciddi-ciddi, okko Umar, itanai mencawe makkedai aga tosi ku mupoji ceddenengngi iwerekko wettu marillau, aga parilauang. Makkedai ya willau meka millau iyaro bulu e mancaji ulaweng meka massidekka maneng ko sallang. Allahu. Mette sidampina makkeda iya tosi naseng iya willau-e peddang sibawa nyarang unta untuk pakai hati-hati engka gama tau meganggu agama Puang Allah Ta'ala. Engka to tau ijallo makkeda aga tosi mupoji ko makkeda melo tokka iya sedding mancaji tau sogi assalengka tau parellu walengngi upampengngi agama. Makkutanai tau itanaiye makkeda jolo maraja ko itanai tau. Idi mettanai ko. Aga tosi ko millau Umar ko ipalao Umar ilo. Aga tosi napau nakkeda macinnaka kongka tau okko ilalanna masigi iye penno. Persis pada-pada siseng Abu Bakar. Tania waramparang. Saya sangat berharap kalau di dalam masjid ini katanya adalah sahabat-sahabat yang memiliki kecintaan kepada Rasulullah seperti kecintaan Abu Bakar Siddiq. Namo de tu makko sogi-sogi ro Bapak Ibu sekalian, ko tu pada malamo Abu Bakar. Aina ma waqa'a nafa'ah, kenro-kenro monro degaga sussa, degaga tau sisala-sala tadi. Pa Nabitta tu millau doang ya. Eh Puang, janganlah engkau binasakan umat ini dengan paceklik. Jadi aja mau kami tahu mati madiwasa. Tidak akan terjadi, tidak akan binasa umat ini karena paceklik. Millau doa si Nabitta, eh Puang, janganlah engkau binasakan umatku dengan tsunami, dengan banjir bandang. Itu pun diterima Allah. Tapi ketika Rasulullah berdoa, "Ya Allah, janganlah engkau hancurkan, binasakan umatku dengan perpecahan." Inilah yang tidak dijawab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bettuanna asolangenna tu kampotta, tania nasaba dena umpasele, tania nasaba banjirina, tapi asolangenna kampongnge, Bapak Ibu sekalian. Narekko sisala-salai tau ilalenna kampong, masolanni kampong. Inilah kecintaan Rasulullah kepada Abu Bakar. Abu Bakar dijamin masuk surga, aga napau Bapak Ibu sekalian, begitu cintanya kepada Rasulullah dan agama yang dibawa oleh Rasulullah, makkeda Abu Bakar, "Ana la amanu makrallah." De nengka namanyameng pineddikku namo tama ajeku siwali laleng suruga, iyapa umatanna pineddikku ko makkaleja dua iya ajeku laleng suruga. Hatta walau kana ihda qadamayya fil jannah. Namo tama ajeku laleng suruga, ko siwali mi tama de'pa napaja katau-tau rappina. Inilah Bapak Ibu sekalian, sekali lagi Abu Bakar As-Siddiq, orang yang paling dicintai oleh baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya ko mappoji ki ri Nabitta terakhir, engka tellu maladde tajagai. Nomor siddi, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswah. Attongeng-tongengki maccio ko Nabitta. Uswatun hasanah. Sungguh telah terdapat pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam contoh dan suri teladan yang baik. Bettuangenna Nabitta tali mabbere contoh ko deceng. Iya ko engka deceng nacorita tai tengngana kampotta, engka ki okoro. Namo de naindaki, engka ki okoro. Bantui kampotta mappideceng. Nasaba engka tu kaidah makkeda, "Alfu bani yaglibuhu hadim." Namo sisebbu tau melo makkasolang, mappadeceng okko kampotta Desa Penanrang, tapi ciddimi tau me makkasolang, itala tau sisebbu. Ciddimi tau magala mattala roppo, sisebbu magala masserring, itala tau sisebbu. Kita harus selalu, Bapak Ibu sekalian, tadi engkaki mabbere paloppo, tadi engkaki layolangi teko leki. Nomor dua, ko tapoji Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Sipa'na Nabitta. Tabayangkan kanja'na sipa'na Nabitta. Engka tomatoa tengngana pasae, marillau-marillau. Dia bukan Islam. Tau buta, maka caripa. Maddeppe Nabitta panre. Kenapa Rasulullah besar? Siare-are ko marepa-repa nateppu naku Nabi besar. Apa yang membuat orang besar? Yang membuat orang besar ketika mampu membuat perubahan-perubahan, menjadikan orang yang tadinya cinta, menjadikan orang yang tadinya benci menjadi cinta. Apa orang punya Nabi? Tau mabbacci, napatanggining alena mancaji mappoji. Umar bin Khattab, Bapak Ibu sekalian, tau makkeda ceccana sellengnge, taggiling atinna mappoji ri selleng. Laoni Nabitta panre utama. Pura napanre nappa napinung. Melo i madde yakkatenni limanna Nabitta. Makkeda jolo madde na meka pokko makkedai, iya matu ku musalai pasae, engka tau aja lalo melo siruntu ayaseng Nabi Muhammad. Tau Kalasia. Pabbele-bele maneng tau. Tau jangang. Kira-kira aga tagaurengngi ko idi mappa? Kira-kira tau aja kontak. Nah. Liwat lagi metodologi. Di saat kita mampu, Bapak Ibu sekalian, yulle pecah iyaro tau. Tapi Rasulullah tidak lakukan. Aja musiruntu Nabi Muhammad, tau jangang itu, pabbele-bele maneng tau. Nabitta nasappuru salengkana male. Baja laosi. Napanresi mesi maddeposi makkor. Sangadinna laosi mesi maddeposi makkor. Nacoba-cobai Abu Bakar lao to panre. Makkeda tau buta niga tu, nakkeda, "Rasa iya panre ki wenni sangadi wenni sere dan mita itu panre ko," nakkeda, "Tania. Kamu bukan orang yang sama." Niga pale iko, nakkeda, "Millau dampengnga iya sahabatna iyaro tau pura maderri panre ko." Nakkeda, "Kegi pale iyaro tau maderri panre?" Nakkeda, "Mate. Mate ni sere nasso." Nakkeda, "Niga di asenna iyaro tau?" Labe pe missengngi asenna. Iya tu tau panre koe sere na esso de napaja panre ko soso yasengngi Nabi Muhammad. Samanna boro Wakka ulunna nasedding, tasselengngi tamatai. Allah, Nabi Muhammad petti panre-panreka. Iyako puraka napanre Puangnge makkeda aja lalo mulao ko Nabi Muhammad tau bele-bele napabbele-bele. Matana ipigau iyaro tauwe. Marejji kira-kira ipigau? De namarejji ipigau iyaro. Liman kana yarjullah, kalau memang hidup ini hanya mengharapkan rioni Puang Allah Ta'ala takkatai, de namarejji tapigau. Magampang memang moto tu mappedeceng okko tau tadi mappedeceng lakko nacori, tapi iya liwa rejjinna mappedeceng okko tau tadi pauiki, pau kaleaneyaki. Nabi itu apa? Ternyata apa yang diperagakan oleh Nabi ini membuat laki-laki ini tadi tertarik. Buatlah orang, Bapak Ibu sekalian, tertarik dengan akhlak. Jangan tebarkan kebencian, permusuhan. Ya. Kita jangan terprovokasi dengan informasi-informasi, Bapak Ibu sekalian, seperti itu. Iya, malah ada pada jagai. Tidak ada yang terpenting, Bapak Ibu sekalian, di dalam kehidupan kita pada-pada assenjata. Asolangenna tu kampongnge, narekko pada yaseng ale tuju sijello-jello. Nabi Muhammad pale tipanreka. Kada iya Nabi Muhammad. Iya tau denre maladde nacacca Nabi Muhammad, tapi Bapak Ibu sekalian dibalas dengan hati yang lembut. Apa yang terjadi? Ternyata orang Yahudi ini mengucapkan dua kalimat syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nomor tellu, agamata iya, Pak, rahmat. Ati yasengnge rahmat, pinedding. Assinyawa. Agamata pamassinnyawa. Makkeda itu Nabitta, nigi-nigi tau tembak manu-manu, namate manu-manu e de nanre, de natamai itu te suruga. Iya ko de napuri pasiolo manu-manu e, magi mutembak bakka, makkalempu-lempureng, mulao ko galungnge, lao ko darat e, mattembak. De mumelo manre ka mutembak ka, de uganggu ko magi munu ka. Bahkan riwayat makkeda nigi-nigi tau runtu okko pallawangeng bolana manu mabbitting. Na de napassarang, iya panatama suruga iya tu tauwe narekko purai pasilolongeng manu, bantu manu e magi muakitai ta malotte. Na de mupassarang. Maga ko yattungka kasi pabbitting ro. Maga ko yattungka siwaja-wajang kasi pulu di nappai pasiluli ro. Dia juga adalah makhluk. Inilah Islam, Bapak Ibu sekalian. Manu lagi, dogi lagi. Maka narekko umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita lukai perasaannya, Bapak Ibu sekalian. Kita bunuh karakternya. Icoringi tajana umma'na Nabitta. Isolangi masa depan teh, Bapak-bapak dan Ibu sekalian. Manu lagi mabbitte. De tatama suruga narekko taite manu e mabbitte na de tapassarang. Ya, saya kira Bapak-bapak dan Ibu sekalian, ya, tentu intinya di sini Bapak Ibu sekalian, may yuti'illaha wa rasulah fa ulaika ma'al ladzina an'amallahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-shalihin. Barang siapa yang taat sepenuhnya kepada Allah, cintanya betul-betul murni kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka orang-orang ini nantinya akan dihimpun di dalam surga bersama dengan para nabi, bersama dengan para orang-orang siddiq, bersama dengan orang-orang yang bersyukur. Saya kira demikian lebih dan kurangnya. Kita hanya kurang, kurang, kurang dimaafkan. Assalamualaikum.